กันนะสมาพิบไงนั่งจองเหลือปีเทียนบัดกรรมไอจิตตุเตอร์มือยังเอาแต่เหลือปีตากรรมถ้ากรรมแม่กรรมแม่แต่แผลทำปืนนะปืนหนึ่งตัวแล้วนะแต่นะไปยังศึกษาสิมาเรียนติดเตอร์กรรมนั่งเวรแม่น่ะมันนึกชื่อเฉินที่เรากรรมแขะก็คือก็ทัศน์โซ่เราถึงกรรมอ่ะอันนั้นกูเป็นกรรมเลยปานนั้นจีพอลในกรรมเลยอุทธัยโซ่เชิญเจ้าลุยเปลือกเจ็บเตะไอ้จังไรหรือก็เบอร์เนี่ยนั่งเอาซีเมียนบานไอ้จังก็หักทับพอลกรรมนั้นเวลอประกรรมนั้นបើនិយាយឲ្យជ្រៅទៅបានដល់ចេតនារបស់យើងខាងក្នុងបើចេតនានឹងល្អអានឹងជាកម្មល្អចឹងនិយាយជ្រៅទៅគឺថាសំដៅទៅលើចេតនាបើយើងនិយាយដោយបំណងល្អចង់ឲ្យគេបានប្រយោជន៍អានឹងកម្មនឹងល្អវាចានឹងល្អគេហៅវិជ័យសុចរិតប៉ុន្តែបើឧទាហរណ៍ថាតែបើយើងនិយាយនឹងផ្អែមឯប៉ុន្តែនិយាយចង់បោកអានឹងអាក្រក់ហើយចេតនាពីព្រោះចេតនានឹងអាក្រក់អញ្ចឹងវាទៅជាវិជ័យទុច្ចរិតទៅវិញជាងកម្មនឹងវាមានកម្មដែលយើងសាងពីអតីតមកហើយនឹងអំពើដែលយើងសាងបច្ចុប្បន្ននឹងរាល់ថ្ងៃនឹងខឹងគេជេរគេច្នៃគេស្អប់គេហ្នឹងសុទ្ធតែកម្មថ្មីថ្មីអាហ្នឹងវានឹងត្រូវផ្ដល់ផលមកវិញថ្ងៃណាមួយខាងមុខទៀតវាឧបមាដូចជាយើងយកស្រូវទៅព្រោះក្នុងស្រែអញ្ចឹងវាមិនមែនព្រោះថ្ងៃហ្នឹងស្អែកបានទេវាត្រូវការពេលវេលាឧទាហរណ៍ស្រូវស្រាល3ខែស្រូវធ្ងន់6ខែវាដាំស្វាយ3ឆ្នាំបានផ្លែទៅឧទាហរណ៍ម្រេចទៅ4 5 6ឆ្នាំអញ្ចឹងបាននាំបានផលយ៉ាងណាអំពើហ្នឹងវាមិនមែនធ្វើភ្លាមបានភ្លាមកម្មខ្លះវាធ្វើភ្លាមបានភ្លាមឧទាហរណ៍ថាវាយើងទៅជំរាបសួរគេទៅគេលើកដៃជំរាបសួរយើងវិញមកអាហ្នឹងវាភ្លាមភ្លាមទៅវិញទៅមកហើយបើយើងអញ្ញឹមដាក់គេទៅគេអញ្ញឹមដាក់យើងវិញអញ្ចឹងទៅហើយបើយើងទទួលរាក់ទាក់គេអញ្ចឹងទៅដល់ពេលយើងទៅផ្ទះគេគេទទួលរាក់ទាក់យើងអញ្ចឹងវិញអាហ្នឹងវាមានផលទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងកម្មហ្នឹងបើផឹងហ៊ានទៅប្រឡងជាប់ទៅបើហ៊ានលេខេសទៅក៏ប្រឡងធ្លាក់អញ្ចឹងទៅហើយបើឧទាហរណ៍ថាជេរគេទៅកម្មហ្នឹងត្រូវបានគេជេរមកវិញមកឬក៏ទៅធ្វើអំពើអាក្រក់លួចឆក់ប្លន់គេទៅគេចាប់ផ្អាប់គេចាប់បានគេវាយទាត់ធាក់មកវិញមកអាហ្នឹងវាឲ្យផលអញ្ចឹងភ្លាមភ្លាមអាហ្នឹងកម្មប្រភេទហ្នឹងលោកហៅថាខ្ញុំក៏ថាភេទលើកកម្ម4យ៉ាងឯងដែលឲ្យផលតាមកាលលោកហៅថាទី1ហ្នឹងគេហៅទិដ្ឋធម្មវេទនិយកម្មហ្នឹងវាឲ្យផលផ្ទាល់ផ្ទាល់តនភ្នែកអញ្ចឹងហ្មងតនហន់បើឧទាហរណ៍ថាយើងចែកទានទៅមានគេស្រឡាញ់គេរាប់អានគេចូលចិត្តកិត្តិយសគេឈ្មោះអញ្ចឹងតែបានតែបើយើងចែកទានចង់បានមុខចង់បានមាត់ទៅក៏វាតាមនឹងអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងបនទូចបនធំនឹងវាមិនមែននៅលើរោងវាមិនមែននៅលើថតដាក់ទូទួប្រហោះ Facebook ឯងបនទូចបនធំវានៅក្នុងចិត្តរបស់យើងបើថាយើងវាល្អវាបរិសុទ្ធចិត្តចង់ជួយគេដោយស្មោះដោយស្ម័គ្រអញ្ចឹងទៅក៏បានបនច្រើនតាមនឹងទៅបើបានទៅដាក់ក្នុងទូទួក្នុង Facebook ដើម្បីជាគំរូដល់គេឲ្យគេបានធ្វើល្អទៀតអាហ្នឹងក៏រត់ទៅល្អប៉ុន្តែមិនធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីបង្អួតគេហ្នឹងមិនសូវបានបុណ្យទេតែខ្ញុំគិតថាទាញត្រឡប់មកវិញ
cam nâng vi miên tầng lõ miên tầng ở khó hai vi ai ai phó không phải chụp bọn nâng toàn phần này của bạn đấy à dừng vẫn còn thắp vi mẹn phìm phìm mẹ dừng vi mẹn ai vô sâu mà lấy từ phù không xe ngay nâng hay xe bằng ngay xe ai tới chỗ bán này mẹn ai tới rùa chê vẫn là nhạc khá miên bánh hà chê đài ưu thật thật thư lõ chờ nà vẫn là chê ta tự tu rưu mình lõ không chỉ vật nâng ẩn miên từ hở hướng ẩn miên từ cho ai lựa chọn plan là ná, bên mà chỉ vật nâng tích tích cái bao, tích tích cái thứ ba, tích tích côn slap, tích tích ấy ấy chăng ta, anh nâng về chia rương mùi dương ọt đăng thà, tá dương bị ở tây tạ nâng máu dương bàn thừa ấy Obama sai chỉ vật bỏ dương về miền bị ở tây tạ máu hay ní, bạch chữ bòn bỏ dương anh ní chỉ vật mình nuôi dương hoàng ấy nè rồi ngày nè chỉ vật nâng ní bà chụp bòn ủ tế hò hay là nạc cuộn tờ chẳng ní dương thư lọ ấy lọ vâng nè anh nạc ở tây tạ màu ní dương mà đang thư sẽ khá mà đang thư thư à cọ lùi chọ phòn nè nà ủ tế hò thà thư lọp chỉ bẹ lôi kim song nhàng chả à chỉ bẹ lôi kim song tao bắt bọn ấy mình đái chỉ bẹ lôi cho na đấy con kim bảo là hồn chẳng thế rồi cứ thắc đâu bị ngày khởi máu nè chỉ bẹ nó màu cao chỉ cồn cồn nó chừ là hồn tí tí chừ tí tí chầu bẹt tí tí chuột cục cái ai nên lụa te lụa sờ bài nhở là bây từ chui song về anh đang dương mưa mình đắng á đó vẫn xu thảo một bữa lọ nông bạch bòn nâng lịch bộ nông bạch bòn nâng việc bắt thế na ta việc bắt thế na để vì miền bê lộ cả nà muối ai ỏi phó nông bạch bòn nâng có bán cứ có tờ lộ khẳng một có bán này chẳng dương ọt ai từ cài cầm mà tây tạ này bán đấy vẫn là dương ai miền ọc cả ai cài bự cầm nó không phải chụp bòn này thừa là o hay dương cầm bự tô bự là o thằng nhom thừa là o sang ấy hay đấy có nhom từ tu phò là cọ cả bị dương thừa cọ này dương ọt kịch hay dương nâng từ tu phò là cọ đấy hay đó phò là cọ vì mà vì tâm ao phò không ngắm am block này block nâng hay vì chỉ phò này tây tạ này tây tạ cầm này dương ạt đắng chẳng dương cùng cùng mua mai đã cả hai nâng phal vấn đề dương thử phi diêm sang bờ lo u thở thở bật tắc nâng việc cái co về lọ hái dương chạy trọ về ta dương miền tắc phần nâng sầm nhạt hố chẳng dương tới chê tắc nâng hai mấy cái khích tới chê với cùng nâng tham mấy bây dương miền tắc tầm mặt đọp nâng đào phơi chẳng ngày hay bây dương chê ban thở mua mai đã cả hai chỉ vật nâng u thở bộ bị chua bờ đường mình lo chẳng tới bây giờ quay tóc xịt bà chết mua mai từ hưởng gì vượt anh mày cũng khóc kì hay tóc xịt chẳng tới với miền ban thì bây giờ vậy à tức mà đó cò nó nói tật cò đã cho vậy nhưng mình mày mình chùa là tới miền chì cà mà chì ấy chùa phật tới hay giờ là lo phật tới à khó ba cháu tới cam để phò để tu nó nhưng từ tua đòi bàn nhà mà đây tới ta chỉ vẫn nó với miền hướng lo khá mình lo khá chẳng hay đã hay dương sang từ lo thay mấy nè xây nhà lị bột thay mấy đó từ nạc quật nó địa bàn bột một với nhà chẳng ạ chẳng với tới chỉ hướng người nào thay phép tôi lị bột ao chứ ưu thơ bực cam mà tây tạng đấy về này cái tiêu về khó bên là việc đào phò một bài chữ bón đi việc khó bên này dương miền bảy nhà mà đấy từ tua dọc đào phía rừng mùa một con chỉ vật tây chỉ miền bảy nhà thảo chỉ vật nó vừa miền lọ miền là khó chẳng chẳng cá chải to chìm pua ông bự nó chỉ vật chỉ miền
chỉ vị trí miền đó buộc tới là tập hợp viết viết tới chỉ hướng sinh nhà buộc tới chỉ hướng là o từ vịnh những ưu thọ thà phần là bộ tùy từ với những ưu thọ thà à tây tạ cam nếu viên negative vậy hay bao là p dương mua mai cái đại cái hai đừng là tập hợp nó viên negative tiết hà nó là tập hợp nó cứ tha negative buộc negative mà lấy cái tiêu cái rẻ nè anh ấy nhiều người tham phiếu khoản này chọn ở dưới là tha à tây tạ cắm lọ khó lọ dương tự tu tới hai phần tự tiết bờ khó dương tự dương hiền tự tu tha vía chia rương muối đại dương miền ẩm pư nâng mình lọ máu hay vì thời tự tu hay dương thời phần cho tật mình lọ nâng chanh này chẳng nhiều người là tập tỏ từ mùi tiết chắc ní cam để ao pha không phải chụp bòn ở toàn phần này dùng hồ si smart thoáng kê sờ lạnh kê rộp án kê hồ si bà to được tiệt cho mùi bà to được tiệt hồ si bảo kê bà nằm ở đòn đấy ngay khỏi kê đắng kê chụp hồ si châu rồi kê thạc lụa phần lực tập hóa lịch pi tha lịch mùi đó ngay khỏi kê đắng kê chụp châu hàng nắng à nắng anh nó cam á, như cũng cứ thật cam nó ngủ to là từ cặp chạ kì ấy mấy anh nó có cam đấy, bên là à cam tinh tí nữa ngà, u đó họ thà cốn của họ mài thà từ lì từ hiện cua thay bên tam bất từ đà lì như chẳng đi game như chẳng mài đắng ngay khỏi lên ở trên thì tè anh nó cam dương à dương dương của họ có nó thua ấy quạt bắt tùm nục chặt hà nâng bạp và cam tà lọp mà quýnh kì lên tục chặt bà đòi à, rồi người ta đây có họ bộ quân chân ta tự đa liên xây nhì nà hay có họ cho họ lớn bộ quân rô rương rô rai cả đây cả hai chân ta à nâng phò này cam vì thua ấy kì lên tục chặt chân à, hay dương cùng kịch thật cảm nâng vì chìa rương Phật Sá Sá vì chìa rương mùi thọ a không vọt không qua mẹ này cầm nó viên nơi cho mùi dương hòa ngày nâng ai hơi bờ dương u thọ tha cầm dương phật chờn đó là tập hòa này phật nó cứ tha mahari kapa mahari pavien mahari thau mình chẳng tới nè trụ chờn pu tham á xong phải tôi cho mình phải thằng nào vào nó cố cố thân nạn đường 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 đại phật chờn ấy chờn chẳng tức có slap từ anh nâng hai đấy thì nè na nè ở sập chăng chữ chăng na nâng dương đại dương nè ông xong cam nâng đã ấy bờ dương cam dương thay xa sọc cục phép dương hộp chùm nay à ha nâng bị giặt bị dây dương hạt pran dương mình sơ smok smai chớn cam dương lõ sọc cục phép dương lõ à dụ cổ về nhân tất anh nâng cam đã mà thật từ đây cam phò nó việc đôi chim mình ngày bị dị vật bỏ dư nghe và cũng mọi vừa vừa cho lòng cam thì pí luộc hai thá ụp bạ bạ chè chẳng á bạ chè chẳng á bạ chè về thân đi cam cam ỏi phò khôn ông chiết bắt tọp bị sập tới ưu đồ tha nẹ nưng ai kịch phọt bị bạch chế bòn mên ưu đồ tha bạc cài chlạp mên là kịch viêng vuông hồ si tự bảo kê mạch xong kê của ban bạc cài miền nẹ chế bạp bạc cài thử bạp kê hỏi miền lawyer bậc cai mê thư vi bậc cai cô ở bàn thư ấy kê chẳng tay ở bàn chấp bạp ở bàn thư tu nhận năng nghề bậc thà vừa ở bàn thọ không phải chấp bàn mấy bên này không pê bậc tọ bị sập ní mình bậc cọt thà ruồi chê năng tự tu thọ bậc tọ tự bị sập năng tay tự pê môn sập năng cô đại cả hai là vừa là vừa pay nực hơi sẽ đại khỏi ấy chẳng phải tị bấy à para para về tệ niệm cam
Ni cam oi pa churn chuộc churn chit tóc bì slap nung tiết. Ani tóc chit tóc bì slap eh? Ani maroi bì roi bay roi chit tam kum lang kum. We open my do chit tay yung yo. Bì yung yo srau mặc lai tư pru hong srai chẳng vi mẹ ban mà lai mà vinh yên vi ban mà srai mà vinh. Bởi vì giờ đâu mà phải tự đắm vì mình bàn mà phải mà quên như việc bàn đâu mà thay mình mà thay cho ra anh thay hoặc cho nằm tới chơi mình tên chẳng cảm nâng vì ai ai phá to cái này chẳng hay tị buồn nó lúc hai ạ hào sẽ cảm ạ hào sẽ cảm bên này thà vì cam nó cam vì expire cam nó vì khu cầm nọt rồi có cam nó vì ao phol hay vì Obama đôi chi sợ bụi bên này dùng tục du bích vì sỏi giờ tự đắm của lên đồ đầy vì miền cả này khá ông bơ khá vì khu bê cầm nọt vì expire vì khu delay có vì mình ao phol lại không cả này ưu tiên ở đó đôi chi ông lý mía xâm lập mà nó chờ nè tạm bất tức bực nhảy bị ba bậc cám lắng thử thịt nó rụt thịt bài ấy ấy tư chẳng ai tư tiên à bất nà đây sao lô bán xâm mẹ chì bè rò hòn hay vì hào sẽ vì ọt miên cả lại nà tự ai phó mình miên bục cuồn nà từng tự ai phó tiết bờ lô ọt miên cầm nà chết cầm nà tự tiết phong năng chân trong cái nào thoải phết châu rùm bẩn năng nghe về đường cam tận buồn năng hãy giờ giờ thật là nó an tịnh trong cái nào mới bị upa pa che về tận nơi cam năng và hai chỉ upa pa che ấy chẳng vậy chỉ mẹ sọ bò là thằng này mới tiệt upa pajja cái nè chẳng từ lọc mà vĩnh cam nó về miền buồn và phệt nó thà cam ỏi phò không pajja bón cam ỏi phò không chết từ tòa bị slap cam ỏi phò to từ mốc hay cam đi vì ai hu không nát vì đôi chút crop bụi đài hút đến lễ vì ẩn đỏ tiệt chẳng rồi có cam đài khám miên bê là ai phá lưu chìa bệnh sáma sáma bụt rồi có bệnh hà mô cơ liên bệnh hà mô cơ liên xâm lạp miệng đá bệnh đá chớn hai cam nâng bệnh đá bê lục xâm rạch bệnh hà hòn tới cam nâng có bệnh miên ai phá bốn của lục thuê chớn này bệnh đá lục xâm rạch bệnh hà hòn tới có lê miên ở cả ai phá tới nâng hào sẽ cam